Écoutez, écoutez bien, sous l'immense ciel africain, là où les étoiles murmurent des secrets anciens, je vais vous conter l'histoire d'un géant des eaux, un hippopotame nommé Ngolo, qui portait un rêve trop lourd pour son cœur. Il voulait être léger comme l'air, agile comme la gazelle, mais c'est dans son corps massif qu'il découvrit sa véritable force. Écoutez bien, car cette histoire, mes amis, est celle de l'acceptation de soi, du courage de comprendre que la beauté réside dans ce que l'on est et non dans ce que l'on rêve d'être. Laissez-vous emporter par le fleuve, mes amis, car il était une fois. Dans un vaste fleuve d'Afrique centrale, serpentant entre des rives luxuriantes où les palmiers frissonnaient sous la brise chaude, vivait Ngolo, un hippopotame majestueux. Sa silhouette imposante dominait les eaux tranquilles du fleuve. Sa peau épaisse, couleur de boue, reflétait la force brute de son corps, tandis que ses yeux, doux et pensifs, scrutaient souvent les paysages alentours. Ngolo n'était pas un hippopotame comme les autres. Si la plupart de ses congénères étaient heureux de leur existence paisible dans l'eau, lui nourrissait un rêve secret chaque fois qu'il voyait la gazelle bondir avec une agilité incroyable, se faufilant entre les arbres et éclatant de grâce dans les prairies. Un profond soupir s'échappait de ses lèvres. « Pourquoi suis-je si lourd ?» se demandait-il, le cœur envahi de désirs inassouvis. « Pourquoi ne puis-je courir aussi vite que le vent ?» Il se leva un matin décidé. « Aujourd'hui, je vais changer. Je vais devenir mince et agile comme la gazelle. » L'hippopotame, avec son corps massif, se lança dans des efforts incroyables pour modifier son apparence. D'abord, il essaya de jeûner. Pendant 3 jours, il se tint éloigné de l'eau, refusant toute nourriture. La faim le tiraillait, mais il persévérait, imaginant son corps s'affiner, devenir plus léger. Pourtant, après ces 3 longues journées de privation, son ventre resta aussi rond que jamais. Il était déçu, mais il n'abandonna pas. Il tenta alors une autre méthode. Il se noua des lianes autour de son corps, espérant qu'elles l'aideraient à se resserrer, à lui donner une silhouette plus élancée. Mais, à peine les lianes furent-elles serrées autour de son torse que celles-ci craquèrent sous la pression de sa masse. Ngolo gémit de frustration. Plus tard, il se dit « Si je ne peux pas changer mon corps, peut-être que je peux changer mes habitudes. » Et il se mit à courir. Une nuit, loin des regards, dans la savane endormie. Mais à chaque pas qu'il faisait, le sol tremblait sous ses pieds lourds, faisant s'envoler les oiseaux dans un tourbillon de plumes. La terre elle-même semblait se moquer de lui, comme si ses pas étaient trop puissants pour être aussi légers que ceux de la gazelle. Découragé, l'hippopotame se rendit compte qu'il ne pouvait pas changer sa nature. Il se sentait profondément triste. Ce corps qu'il aborrissait semblait être sa malédiction, son fardeau. Un jour, alors qu'il se prélassait au bord du fleuve, un vieil ami vint lui rendre visite. C'était le crocodile, qui, malgré sa nature farouche, avait toujours eu une sagesse peu commune. Ngolo, désespéré, lui expliqua sa peine. « Frère crocodile, pourquoi ai-je ce corps si lourd, si massif? Pourquoi ne puis-je être comme la gazelle, si agile, si rapide ?» Le crocodile éclata de rire, un rire long et profond qui résonna à travers la canopée. « Ngolo, Ngolo, ne vois-tu pas ce que ton corps t'apporte? Grâce à ta taille, tu restes des heures sous l'eau sans effort. Tu peux plonger et nager dans les profondeurs sans jamais craindre de t'épuiser. Grâce à ta masse, aucun prédateur n'ose s'aventurer près de toi. Tu es une forteresse vivante, un roi de l'eau. Si tu étais mince comme la gazelle, tu te ferais emporter par le courant. » Ngolo se tut, pensif. Il ferma les yeux et, pour la première fois, il commença à voir son corps autrement.
Il pensa à tous les moments où, dans l'eau, il était inarrêtable, où sa corpulence lui permettait de s'immerger tranquillement, loin des dangers. Quand il se levait, il sentait la terre vibrer sous ses pieds, et même les buffles, géants eux aussi, s'écartaient respectueusement. Il se rendit compte que ce qu'il avait pris pour une faiblesse était en fait une force. Son corps lourd, qui semblait une malédiction, était sa plus grande protection, sa plus grande richesse. À partir de ce jour, Ngolo se redressa, son esprit libéré de ses chaînes de doute. Il marcha avec fierté le long des rives du fleuve, sans envie, sans jalousie, avec une acceptation profonde de lui-même. Il comprit enfin que la véritable force réside dans l'acceptation de sa nature et que chacun a sa propre place dans ce monde. Il se rappela un vieux proverbe que lui avait enseigné sa mère, un proverbe africain qu'il chérissait désormais: l'arbre ne craint pas d'être comparé à la montagne, car il sait qu'il offre son ombre à ceux qui en ont besoin. Et ainsi, Ngolo l'hippopotame vécut en paix, écoutant les murmures du fleuve et appréciant sa place unique dans la grande danse de la nature. Morale: la véritable force ne réside pas dans le désir de devenir quelqu'un d'autre, mais dans l'acceptation profonde de soi avec ses qualités et ses imperfections. Si cette histoire t'a plu, alors n'oublie pas de liker, de t'abonner à la chaîne et surtout d'activer la cloche de notification pour ne pas manquer les prochains contes.